oqallinnerit qanoq tunngavilersuillaqqittiginerat, qanoq qinersisartunut attaveqallaqqittiginerat. Taavalu KNR-imi aaqqissuussinermini aqutsinera. Isumaqarpunga assorujussuaq torrallataasoq qineqqusaartunut qujanaakkunaraluarpoq. Kisianni aqutsilluarnera sapinngisamik amerlasuut oqaaseqarnissaanut kissaateqarneq. Taavalu naligiimmik pinnilluni aqutsineq. Isumaqarpunga piffissaq sivikitsoq atorlugu oqariartuutinik siaruaanissamut periarfissiingaatsiartoq. Uani atisaniinnitsinni taamatut atikkersortariaaseqarnerput saqqummernitsinnit europamiorpalaartuugaa, taamatut tulluussarneq. Tassa soorlu taakku qalipaatit tungujortut aappaluttoq taakkua kalaallit eqqarsartaaseqanngilaat, saamerliit, talerperliit, aamma taanna kalaallit eqqarsartaaseqanngikkit aamma atortalersimavarput ila, massakkut aamma qalipaatit tungujortoq aappaluttoq aamma qularnanngitsumik takutitsaqqorsuk. Massakkut ila silarsuarmiut aappaluttuunermut tungujortuunermillu pingaartitsinerani annerusumik pingaartinneqariartorpoq qorsuuneq, tassa mingutsitsinngitsumik nukissiuuteqarneq taavalu atortorissaarutit pinngortitami artorsartitsinngitsut imaluunniit pinngortitami akornisiinngitsut atorlugit ingerlanissaq pingaartinneqarluni. Kisianni aamma sunneruminartuugatta kalaallit ila soorlu illit atisalersornerit ila kalaalerpalussaqanngilaq ataatsimilluunniit. Innanni naammakka. Aa, kalaallisoorsimassagaluarpunga. Aamma muammut. Kamilerlutit immaqa. Aamma. Kuusannguaq. Aap, aap, taanna. Aap, aap, naamillu. Soorlu eqqarsaatigigaanni, præsidentinngorniuttoq USA-mi arnartaasa atisaat, Kamala Harris atisai sassarami soorlu qaqortunik jaakisattilerluni. Qaammanngilara ukiua kisianni USA-mi arnat pisinnaatitaaffimminni sorsullutik aallartikkami qaqortut ilisarnaatigivaat. Soorlu taanna tassunga, kisianni aamma imaattoq. Qanoq minguissuseq soorlu qaqortumik aamma oqaatigineqartarpoq. Ipiissuseq, ja. Ia, ipiissuseq. Taanna tassuunakkut allaanerulaarpoq. Kisianni uku eqqarsaatigalugit qalipaatit isumai aamma eqqarsaatigaanni ila farvesymbolikki, tungujortoq soorlu politiit tungujortuupput, Grønlandsbank tungujortuuvoq, tatiginassuseq, imaq, qilak, eqqissinermut taakku aamma tunngassuteqarput, taava illuatungaani aappaluttoq asanninneq, aak, tamakkukujuit ilisarnaataaffigivai. Politikeriuneruniarutta. Suna atisaqassanngilagut, imaluunniit qanoq isumaqarpisi? Uanga isumaqarpunga ullumikkut ila torersumik atisaqarneq, pingaartumik TV-kkoornermi. Taanna pingaaruteqarpoq. Aamma Inatsisartuni ataatsimiinnermi dress code-imik taaneqartartoq pitsaanerusariaqalerpoq. Ilaatigut tuiluaannaatsumik imaluunniit angerlarsimalluni atugassaqqinnerusunik. Ila Inatsisartut politikerit sulineq aamma innuttaasut sinnerlugit sulinerugamik taamaattumik sapinngisamik ila imaanngikkaluarpoq illit kusanartigisumik ateqartariaqartoq kisianni soorlu torersumik atisalersorneq, sunngiffippalaarpallaanngitsumik innuttaasut sinnerlugit saqqummernissamut talorunnanngitsumik atisalersorneq pingaaruteqarpoq. Immaqa soorlu aamma oqaluttarfimmiikkaanni, oqaluttarfik aamma tassaniitilluni. Joo. Pissuserissaarnissaq tassaneereertarmat. Aamma arnat piginnaaneqarfiginerujussuaq taanna kusanartumik atisalersorneq, ila naleqquttumik atisalersorneq. Qujanaq, Sally. Aamma unnuk manna. Naleqquttoq qalipaateqarsi. Iseratta tassa taava eqqarsarpugut. Piaarinngilagut. Ja. Atisanik immaqa aamma siunnersortitut atornialeqaatigut isertissukkut Inatsisartuni. Tassa maanna ilanngutassiami takusaqassaagut tassa unnuk manna qinersinitsinni Inatsisartunut, kommuninut, nunaqarfiit aqutsisuinut, minnerunngitsumillu ilagiit sinniisaannut qinersineq ingerlanneqarmat. Ilagiit sinniisaannut maani Nuummi ilaasortaasoq pisoqaanerpaaq Christian Petersen pulaarsimavarput, imaluunniit alakkarsimavarput, atagu taanna takoriartigu. Ukiut 14-it missaanni ilagiit sinniisaannut ilaasortaavunga. Massakkullu ilagiit sinniisaanni ingerlasuni nutaannginnerpaajuvunga. Ilagiit sinniisaannilu qinikkatut sulinermi ilagiit piumasarisartagaat assigiinngittaqaat. Nuannequtigivaa maani oqaluffitsinni ilagiit piumasarisartagaat arlallit, arlaqarput kisianni assigiinngiiaartupilussuugamik. Ukiunilu kingullerni tusartuarparput ilagiit sinniisaannut qinigassanngortittartut ukioqqortusiartuinnartut. Kissaatigineqartaraluarpormi aamma inuusunnerusut ilagiit sinniiseqarneranut sulinermi peqataasissasut. Tassa assorujussuaq kissaatiginaraluarami ilagiit sinniisaannut inuusuttorpassuit qinigassanngortissasut. Kisianni takusinnaasakka najoqqutaralugit inuusuttortaqanngillat. Uagut taakkua uani ukiumi ataatsimi nukarleq taakku inuusunnersaavagut, sinneri 70-it tungaanut ingerlapput, taavalu angajullersaat 84 tungaanut ukioqalertussaavoq. Tassa inuusuttunut soqutiginersassagaanni ataatsimiititsinissaq assorujussuaq orniginartaraluarpoq, kisianni soorunami aamma piffissat taavalu piffissap unnuup qanoq ilinera apeqqutaasarami. Taava inukitsuarakasiisarami ilaannikkut. Ilagiit sinniisaattullu qinikkatut sulineq ataatsimiinnerinnaanngilaq, tassami naalagiarnermi, ilisinerni allatullu suleqataanissaannik piumaffigineqartarput. Nerliviliartoqartillugu ikiuuttarpugut aamma. Imaat imertarfeeqqat atoraangata piiarlugit errortaratsigit. Tassa. Taava aamma massakkut ukua unaanna aamma peersimasoq. Ukioq manna arlaleriareerpugut ilaqutaqarpianngitsut ilisat ikiortaaffigalugit. Taanna aamma ikiortaaffigaarput ataasiinnannguamik ilaqutaqarnagit. Taakku ukioq manna suliaraagut siornatigorni amerlanerusut. Taakkua arlaleriarfigaavut ukioq manna. Soorlu ilagiit sinniisaanni aamma periarfissaavoq sarpoq imaat atugaassuseqartinnagu palasi taava qinnuigineqartarlutik atugasutut aamma. Aamma arlaleriarlugu misilippara taanna. Kingullertigut kisianni tassa ajoraluartumik sungiusarneqannginnamik sassarlutik imaat misilitsinnissaannut taakku neriussuunga taakkua massakkut qinigaasussat taamatut iliorneqarumaartut. Inuit ilaasa sapertaramikku aarlerisaavanik sassarnissaq imaluunniit aarlerimut isernissaq. Taanna ajoraluartumik ilaasa sapertarpaat. Atugaasussanngoqqaarpit qanoq oppit? Tassa immaqa aallaqqaammut pissanganngeriarlunga aallartilerama pissangavunga. Kisianni aamma qaangigassaagami ajunngillat. Tassa maanna kisitsisinik takusaqassaagut, Inatsisartunut qinersinermut tunngassuteqarpoq. Aasianni Inatsisartunut qinersinerup inerneri aajukua takutippagut. Inuit Ataqatigiit siuariarsimapput sulilu siuttuullutik, tassa 8 procentimik kingullerminngaanniit, qinersinerminngaanniit taaguunneqarnerusimallutik. Siumut 6 procentimik qaffariarsimavoq Naleraq nikinnani, Atassut qaffarialaarluni, Demokraatillu uani appariarnerpaasimasut 12 procentimik appariarsimasut, Nunatta Qitornai 4 procentimik, taavalu suleqatigiissitsisut aamma procentimik ataatsimik appariarsimallutik. Tassalu Inatsisartunut qinersinermi Aasianni qinersisinnaasut 68 procent uani qinersisimapput. Atagu, qinerneqarnerpaat qulit aajukua takoriarutsigit. Múte Bourup Egede 340 taaguunneqarsimavoq, Peter Olsen 168-inik, Hans Enoksen 128-nik, Aqqaluaq Biilmann Egede, Erik Jensen, Aqqalu Jeremiassen, Qarsoq Høegh-Dam, Eqaluk Høegh, Aslak Vilhelm Jensen, Kim Kielsenilu. Uani Aasianni Inatsisartunut qinersisimaneq allanngortitserujussuanngilaq, taasisut aallaavigalugit. Qanoq oqariartuuteqarpa takutitsiva imatut qinersisimasut Aasiammiut? Isumaqarpunga tassa takutinneqartoq taanna Inuit Ataqatigiit Aasianni nukittunerat, nukittunertik aalajangiusimavaat, aammalu taassuma saniatigut Naleraq immaqa maannamut angusarineqartartuninngaanniit soorlu siuariarsimasutut ittoq. Kisianni tassa ataatsimut isigalugu politikkikkut inissisimaneq, partiit imminnut sanilliullutik qanoq nukittutiginerat allannguuteqarpallaanngilaq. Kisianni nutaartaqarnerani taanna inuusuttut takkutillattaalernerat ilaa soorlu Qarsoq Høegh-Dam aamma Aasianni qinigaallualaarsimasoq takuneqarsinnaavoq aamma inuusuttut allat saqqummillattaaleriartortut aamma Aasianni malunnarpoq. Erik Jensen eqqarsaatigalugu Aasianni qinerneqarluarsimavoq Kimimik sanilliullugu. Aap. Soqutiginerusimavaat. Tassami taamatut takuneqarsinnaavoq uani. Tassa maanna nuna tamakkerlugu inernerusoq takutissinnaanngorparput, una Inatsisartunut qinersinermi nuna tamakkerlugu tassa, nuna tamakkerlugu taasisinnaasut qinersisinnaasut 66 procent utoqqatserpunga. Tassa Inuit Ataqatigiit siuariangaatsiarlutik 11 procentimik kingullerminngaanniit qinerneqarsimapput 9912-inik taaguunneqarsimallutik. Siumut tullersortaava aamma taanna siuariarsimalluni 2 procentimik, Naleraq 1 procentimik appariartoq, Demokraatit 10 procentimik appariartut, Atassut nikippiarani procentimik qaffattoq, Nunatta Qitornai procentimik appartut, taavalu suleqatigiissitsisut procentinik pingasunik apparlutik. Uani qinersinerup takutippaa silaannarmik saliisoqartariaqartoq. Politikerpassuit taanna oqariartuutigivaat qinersineq sioqqullugu. Silaannaq salineqartariaqartoq. Taava imatut paasivarput silaannarmik saliippaat qinersisartut. Tassa taamaappasippoq, ukua siuariaatsit soorlu assersuutigalugu Inuit Ataqatigiit 11 procentimik siuariarnerat, Demokraatillu 10 procentimik apparsimanerat taanna assut soqutiginarpoq misissussallugu sooq. Unaana aamma eqqarsaatigalugu, Siumumi arnartai sassartut Vivian Motzfeldtikkut, Doris Jensen Jakobsenilu ukua qulini qinerneqarnerpaani soorlu aamma ersinngitsut. Taanna immaqa aamma allannguutit ilarisimavaat. Uani nunarput tamakkerlugu qinerneqarnerpaaq qulit qiviariarutsigit Múte Bourup Egede Inuit Ataqatigiit siulittaasuat 3380-inik taaguunneqarsimavoq, Kim Kielsen 1841-nik, Hans Enoksen 1471-inik, Aqqaluaq Biilmann Egede, Erik Jensen, Asii Chemnitz Narup, Aqqalu Jeremiassen, Aslak Vilhelm Jensen, Qarsoq Høegh-Dam, Eqaluk Høegh-Damilu. Tassa nuna tamakkerlugu qinerneqarnerpaat partiit pingasuninngaanneersuusut takusinnaavarput. Taavalu Kim Kielsen Erik Jenseniminngaanniit taaguunneqarnerusimavoq. Taava qanoq taanna takutitsiva? Tassa Kim Kielsen qinersisartunut ilassilluarneqarneruvoq Erik Jenseniminngaanniit. Una naqqilaarlakkit una Eqaluk Høegh-Damimik taarpallakkakku. Aap. Eqaluk Høeghinnaavoq. Aap. Aappi. Qujanaqaaq kuisitsineq ajorama. Una Inuit Ataqatigiit, utoqqatserpunga. Taava massakkut tassa Inatsisartuni qinerneqartut 31 maanna atii tamakkerlugit takutissinnaanngorpagut tassa Peter Olsen Inuit Ataqatigiinni, Kalistat Lund, Aqqaluaq Biilmann Egede, Asii Chemnitz Narup, Eqaluk Høegh, Naaja Nathanielsen, Múte Bourup Egede, Marianne Paviassen, Mimi Karlsen, Stine Egede, Kristian Jeremiassen, Sofia Geisler, Inuit Ataqatigiinni taakkua Inatsisartunut qinigaapput. Siumumi Qarsoq Høegh-Dam, Vivian Motzfeldt, Anders Olsen, Erik Jensen, Lars Poulsen, Mala Høy Kúko, Jess Svane, Doris Jakobsen Jensen, Kim Kielsen, Aslak Vilhelm Jensenilu Siumumi qinerneqarlutik. Naleqqami Hans Enoksen, Pele Broberg, Jens Napaattooq, Immanuel Nuukulu Inatsisartuni ilaasortanngortut, Demokraatini Anna Wangenheim, Jens Frederik Nielsen, Nivi Olsenilu, Atassummilu Aqqalu Jeremiassen, Sivert K. Heilmannilu. Tassa aajuku Inatsisartussaagut ukiuni tullinnguuttuni sisamani. Ulluni tulliuttuni susoqassava? Lars Emil. Tassa qularnanngitsumik maannakkut aallartereersimanngikkuni naalakkersuisunngortitsinissaq oqaluuserineqarluni aallartissaaq. Aamma ilimagaara partiit siuttui siulersuisuuneri ataatsimeeqqaassasut qanoq iliornissartik oqaluuseralugu, taava tassunga tulliullugu partiit annersaat oqaloqatiginnilluni aallartissaaq suleqatigiinnissaq, naalakkersuisuni pilersitsinissaq, qanoq ittoq siunnerfiginiarnerlugu oqaluuseralugu. Uani Stine Egedekkutut ittut Kujataani kommunimut qinerneqarnerpaajuvoq taavalu immaqa borgmesterinngortitsinissamut siuttuusussaalluni Inatsisartunullu iserluni, qanoq toqqaassanngatippisiuk, Rosannguaq? Tassa unnummut oqarneratut Kujataani borgmesterinngornissaa ilimanaateqartorujussuuvoq, taamaammat ilimanarpoq. Una qanoq Inatsisartuni isernini ingerlateqqissagaa allamut. Sinniisussaq. Sinniisussamik. Aap. Suu. Kisianni soorunami aamma pissanganartuussaaq Stine Egedeulluni, ila maannakkut Inuit Ataqatigiit naalakkersuisuni pilersitsinissaat, aap, ilimanarmat naalakkersuisunngornissaq imaluunniit borgmesterinngornissaq. Isummerfigisussanngortarsinnaavaa. Lars Emil, susoqartarpa isumaqatiginninniarnerni? Isumaqatiginninniartoqartarpoq. Susoqavittarpami? Tassa siullermik imaat uagut taamanikkut isumaqatiginninniartariallaratta ila siullerpaamik inussiarnersumik naapeqatigiittoqartarpoq oqallinneruallaanngitsumik, qinersinerup anernaata tunngavigalugu uunga sammisumik pilersaarpugut, naatsorsuutigaarput, suleqatigiinnissaq oqaluuserisinnaagipput. Naaggaarluinnartoqarpat taava oqaloqatigiinnissaq tassani ingerlaqqittariaqanngilarluunniit. Kisianni tassa pissanganarnerpaasarpoq ila qinersinissap tungaanut partiini siuttuulluni. Qinersinissap tungaanut pissanganartorujussuusarpoq naggataarnersiornernilu aamma oqallinneq, kisianni qinersineq naaniariartoq. Piviusoq nutaaq aallartittarpoq. Taannalu suli pissanganarnerusarpoq. Tassalu naalakkersuisuni pilersitsinissaq siunertaralugu. Taavalu aamma kommunalbestyrelsini. Aamma kommunalbestyrelsit ataatsimeeqqaartussaapput, borgmesterissarsiortussaapput, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami qinersisussaavoq, ataatsimiititaliani allani qinersisussaapput. Taakku marluk aamma maannakkut ataatsikkoortumik qinersigatta Inatsisartunullu kommunalbestyrelsimullu, taava taakkua arlalippassuillu kommunullu Inatsisartunullu ilaasortanngormata. Taava naleqqussartariaqassapput qaqugu Inatsisartut, qaqugu kommunit. Taakkua inissitsernissaat aamma imminut akornusersuutinnginniassammat. Kisianni tassa oqaloqatigiinnerat aallartittarput. Politikerit oqartarnerat tipisiuinerit sumut sammiva periarfissaq suuppat, suut immikkut soqutiginaateqarsinnaappat, taakku aallartissapput maannakkut aallartereersimanngikkuni. Imaattoq, isumaqatiginninniarnissaq ukua pisut tikinnginnerani immaqa aamma sioqqutsisumik eqqartuereekannertoqartarsimassaaq. Tassami soorunami. Periusisaasinnaasunik. Soorunami aamma partiit ila kikkut suleqatigiissinnaanerunarlutik nalunngereertarpaat aamma ilaatigut siunnerfigikannereertarpaat. Kisianni soorunami qinersinerup inernera. Taannaavoq qinersisartut aalajangernerat, soorlu aatsaannguaq oqartoq qanorluunniit kajugaanngitsigigaluaraanni suleqatigiinnissaq piumasarineqarpat taanna aamma isummerfigineqartussaavoq akuersaarneqartussaalluni. Qinersisartut naalagaapput. Aammalu qinersisartut aalajangernerat uani isumaqarpunga ajornartorsiutaavallarnavianngitsoq suleqatissarsiornissaq Inuit Ataqatigiit partiit annersaattut nammineq toqqaasinnaavoq kikkut suleqatigerusunnerunerlugit. Irina, tassa politikerit aamma tassa ulluni tulliuttuni ulapissapput. Kisianni aamma tusagassiortut sussappat? Tusagassiortut soorlu unnummut tusarigut ulapipput aamma nalunngilara qamani utaqqisoqartoq. Immaqa ilaa unnuarsiorput aammalu aqagumut ullaakkut nutaarsiassanik ilanngussassanik allaaserinnilereersimassapput piareersaallutillu ilissi aamma KNR-imi sulisut nalunngilara ulapittussaasusi raatiumi, raatioaviiseqartussaavoq aqagu ullaakkut, Qanorooq aallakaatinneqartussaavoq. Taavalu aamma malittarisussaavagut ukua qanoq ima pissanersut, qanoq pisoqassanersoq. Ulapingaatsiassapput ulluni tulliuttuni. Ja. Rosannguaq, social media tassa inoqatinut attaveqaqatigiit ulluni tulliuttuni qanoq Naatsorsuutigikannersinnaavaa atuisut. Immaqa sakkukinnerulaalersimassapput uani qinersivissap nalleriartornerani ima oqallinneq sakkortusigaluttuinnaavikkami imaassinnaasoq pullaalaarlutik. Soorunami suli imaattortoqassaaq, akerariittoqassaaq, imaluunniit nalilersuisoqangaatsiassaaq qularnanngilaq ilaa. Suu. Suna kukkuarput, suna torrallapparput. Partiit iluinni aamma oqaluuserineqassapput taanna tupinnarnavianngilaq. Suu. Tassa maanna Inatsisartussamaatit imaluunniit qinersinermi ataatsimiititaliap suliassani suliareeriarpagu pisortatigoortumik Inatsisartunilu aarsutanngortut nalunaarfigineqakkajupput taamatut, tassa taanna uani takutitarput tassa Aasianni kommunimut suli utaqqigallarpugut kisitsisinik taannalu pereeriarpat partiit siuttui maani naggataarutaasumik aallakaatitsinitsinni oqallitsinneqarneri ingerlanneqartussaapput. Suli tassa Aasiammiunut utaqqinerput, ja. Tassa uani Aasianni Inatsisartunut kisitsisit kommunimut qanoq tikkuussippat? Asuki. Tassa Aasianni ila Inuit Ataqatigiit Aasianni nukittuumik inissisimanertik attappaa aamma qularnanngitsumik aamma kommunimi taanna takuneqarsinnaavoq, aamma taanna kommunimi malunniutissaaq inissitsernermi Inuit Ataqatigiit siuttooqqissapput Aasianni. Apeqqutaaginnalerpoq kina borgmesteriussanersoq. Taannaana immaqa pissanganartorsiutigipput massakkut qineqqusaartut eriasiakkaat qinersisaasa kiseqqissaarneqaruttarneranni. Ja. Tassa utaqqiisaa piareersartoqarnerani partiit siuttui maanga aallakaatitsivimmut isaapput. Yes. Kisitsisit kingulliit taakku pissarsiarissavagut. Tassa ukua, ja. Ja, immaqa oqalorujuilaarsinnaavugut utaqqiisaa. Tassa qineqqusaarnissaq tungaatigut aamma ilaatigut partiit ukua nipilersuutinik atuillutik saqqummernerat. Aap. Qanormaa. Nipilersuutinik atuineq imaluunniit nutaanik erinniortitsineq soorlu mutinngulaartorujussuusimasoq ukiuni kingullerni. Ukua Inatsisartuni qineqqusaarnerni Siumut, Atassut, qanormaa oqarpunga, Demokraatit, ja, IA-lu erinarsuutinik sanatitsipput taavalu taakku soorlu musikvideonik taasakkani aamma saqqummersitsillutik. Taakkua ima nittartakkakkut attaveqaqatigiittarfinni ersarittorujussuupput aamma siammarterneqartaqattaarlutik. Tassa sunniuteqarsimassapput immaqa aamma. Ilaana uanga tusaallattarpakka uku, kaa nuanningaarami una tusaqqornarnerpaavoq, una nuannernerpaavoq, una erinaginnerpaavoq. Isummat assigiinngitsorujussuupput, nuannersorujussuupput. Aamma alutornartut taakku erinarsuutit. Aamma una soorlu eqqumiitsuliortunut, erinniortunut, taalliortunut, nipilersortartunut tapersersuinera aamma tassani ersarikkami. Ila taakkua taalliortut assigiinngitsullu Kalaallit Nunaanni nipilersortartuninngaanniit suliarineqarput. Taakkua aamma pissarsissutigisimassavaat uku partiinut nipilersuusiat. Ja. Tassa oqaatigivarput partiit siuttui maanga aallakaatitsivimmut piariikannilereersut. Maanilu unnuk manna aallakaatitsivimmeeqatigisagut Lars Emil Rosannguaq Erinalu. Akunnerpaalussuit maaneereerluta qujanarujussuaq unnuk manna naliliisartutut taamatut inissisimallusi saqqummerisi. Qujanaq. Qujanaq ilissilu. Sinilluarisilu. Taavalu qularnanngilaq. Suleqaterput Andreas Poulsen maanna partiit siuttuinik oqaloqateqartussanngorpoq. Ja, tassa maani nikorfaqatigivugut partiit arfineq-marluusut siuttui tamassa. Godmorgen. Godmorgen. Tassa Inatsisartunut qinersinerup takutippaa Inuit Ataqatigiit ajugaasusi. Susoqarmaluna inerneri unnuk manna taamatut takutitsisut, Mutsi? Tassa siullermik aallarniutigalugu innuttaasunut qujarusuppunga. Tatigaluta ukiuni aggersuni sisamani nunatsinni naalakkersuinikkut nunatsinni innuttaasut qitiutillugit oqartussaaqataanerup utertillugu peqataatillugillu ingerlatsinissamut periarfissimmatigut. Isumaqarpunga apeqqutit marlussuit pingaarutilerujussuarmik inissisimasimasut. Tassa qinigaaffimmi uani misigivarput annertoorujussuarmik innuttaasut ulluinnarni atugaat assut unamminartumik aamma unammillernartumik inissikkaluttuinnartut. Taakkua aalajangiisooqataapput kiisalu aamma peqqissuserput akigalugu aammalu avatangiiserput akigalugu anguniagaqartoqaraluarnerani innuttaasut nikussaarput. Massakkut qulakkeerneqarpoq pingaartumik aamma Kujataani qinersinermi inernerit takutippaat nunarput avatangiisitsinnik eriaginnilluni ineriartornissaanut innuttaasunik piumasoqartoq. Taakkuupput isumaqarpunga apeqqutit marluk pingaarutillit uunga killinnermut tunngaviusut. Erik Jensen, Siumut kinguariartutut taasariaqarparput uani, qanoq illit taanna oqaaseqarfigisinnaaviuk massakkut? Siullermik una oqaatigissavara Inuit Ataqatigiit pilluaqquniarpakka massakkut partiimi anginerpaatut inissisimalernerat. Kisianni uani naqqiissutigissavara Siumut kinguarianngilaq. Nuna tamakkerlugu kisitsisit takusinnaasavut malillugit maannakkut pissarsiarisimasagut takusinnaasavut malillugit siuariarpugut 2 procentpointimik. Kisianniliuna qinersisartut massakkut partiit allaminngaanniit Inuit Ataqatigiit tassanngaanniit pissarsisimasut isikkoqarnerisigut parti massakkut anginerpaanngortoq. Taamaattumik uanga isumaqarpunga Siumukkormiut aammalu Siumukkunnik tunuliaqutsersuisimasut qinersisartut tamaasa uummammik pisumik qutsavigerusuppagut tunuliaqutsiilluarsimammata aammalu angusatsinnut siuariartornitsinnullu aamma tunngavileqataasimammata qutsavissaqarfigeqaagut uummammik pisumik. Qujanarujorujussuaq tamassi. Kisianni tassa taamaakkaluartoq naalakkersuisut siulittaasuuneq Inuit Ataqatigiinnut tunniuttariaqarparsi, naak tassami kinguarianngikkaluarlusi kisianni qinersisut takutippaat tassa Inuit Ataqatigiit ajugaasut. Susoqarmanuna aquut tunniuttariaqalerissi? Tassa qinersisartut aalajangerpaat taamaattoqassasoq. Taannalu ataqqeqqissaarparput tamatta oqartussaaqataanerata illersorneqarnissaa tamatigut Siumuminngaanniit uagut peqataaffigerusuttarparput, taamaattumik uagut ataqqivarput qinersisartut oqariartuutaat aammalu pilluaqquarput Inuit Ataqatigiit massakkut siuttunngormat ullunilu tulliuttuni qanoq isumaqatiginninniarnerit oqaloqatigiinnerillu inerneqarumaarnissaat taanna aamma pissangatigalugu utaqqissavarput. Ja, qujanaq. Vittu, Nunatta Qitornai Inatsisartunut ilaasortaatitartut annaavaat, qanoq ippit? Qineqqusaarneq kingumut isigalugu tulluusimaarpunga. Aamma pilluaqqorusuppakka soorunami partiit ukua sinneruttut Inatsisartunut isertitaqarnerannut taamatullu aamma amerlanerussuteqalertussanngorumaartussat sulilluarnissaannik kissaappakka. Uggorissutissaqanngilara uanga angusarput aamma atukkat qinersinerit sisamat ataatsikkoornerat imaannaanngitsuusimavoq. Sunaana arlaatigut iluatsissimanngikkassaq uani qinersinermi? Tassa kommunimut Inatsisartunullu ataatsikkoortumik qinersinermi Nunatta Qitornai mikisunnguunerput pissutigalugu soorunami kommunini pingasuni sassartitaqannginnerput taanna peqqutaasut annertuut ilagivaat, qularnanngitsumik aamma akisussaaffimmi oqimaatsumik tigummisimanerput qinersisartuninngaanniit aamma ingammik uannut tunngatillugu annaasaqarnermut tassuunakkut soorunami malugivarput. Taava Nunatta Qitornai parti sussava? Tassa massakkut oqaatigisinnaanngilara aamma qinigaaffik nutaaq una aallartikkumaartussaq takutikkumaarpagut unammilligassat ullumikkut assigiinngitsorujussuupput, nunarsuarmi nualluussuaq atugaavoq. Taamaattumik atugassaritinneqartunut aallaavik ullumikkut ilungersunartoq naalakkersuisunngorumaartussaq tigusussaavaat, tassami angallanneq aningaasarsiorneq sorpassuillu unittooqqasut tiguneqartussaammat. Taamaattumik imaannaasussaanngilaq nutaamik naqqaniit aallartinniarnissaq, kisianni niaqorluutissaq qujanartumik uanga niaqorluutigiunnaartussaagakku taanna oqiliallassimaassuunga ulluni tulliuttuni kisianni soorunami aamma politikkimi qanoq iliuuseqarnissaq taanna piffissami aggersumi isumaliutigiumaarpara. Naatsukullammik akisassannik kisianni massakkut immaqa akisinnaanngikkaluarpoq kisianni paaserusunnartut illit sulerilissavit taava? Tassa taanna nammineq isumaliutigissavara ulluni tulliuttuni kisianni soorunami pilersaaruteqareerpunga. Aap. Suleqatigiissitsisut aamma ilissi Inatsisartunut isertitaqanngitsoornersi qanoq misigivit, Sili? Altså, jeg vil jo sige, at enten så havde vi håbet på at få to ind den her gang, eller også så ingen ind, faktisk. Og det kan måske godt lyde lidt mærkeligt at sige, men som Vittu han sagde, så når man er et mandat, og ovenikøbet ikke har nogen naalakkersuisoq, så løber man altså spidsrod. Og uanset hvad der er blevet påstået af grimme tricks, og hvad folk har sagt og sådan noget, så har det faktisk været nogle arbejdsdage, der er startet klokken 4 eller 5 om morgenen for mig, og så er sluttet klokken 22, 23 om aftenen i, altså, hovedparten af året. Så jeg glæder mig sådan lidt til, personligt vil jeg sige, at få lidt fritid og kan få set min familie og mine venner og sådan noget. Det har jeg slet ikke haft tid til. Og så vil jeg jo også sige, det afspejler jo også, at vi har fået, jeg tror, 27 artikler eller sådan noget sindssygt på et angreb, som der har været undervejs, som der ikke er noget i, og som efterspillet forhåbentlig får lov til at komme bagefter, sådan så vi får renset det helt færdigt. Det nåede vi ikke, inden valget blev udskrevet. Og så vil jeg så også samtidig sige, jamen, der er jo kæmpe opgaver forude, stadigvæk med børn og unge, stadigvæk med handicappede, stadigvæk med de her områder her. Så jeg håber, at de løfter det rigtig godt, dem der er valgt ind, og tillykke med det. Tilly Martinussen, taava suleqatigiissitsisussava massakkut partiit? Jamen, altså, vi bliver ved med at kæmpe på den måde, som vi nu engang gør. Altså, jeg kan se, at den personlige popularitet for mig er i hvert fald ikke faldet. Jeg har flere likes, end jeg har stemmer, så folk kan nok stadigvæk godt lide mig, selvom de så ikke stemte. Og spørgsmålet er også i virkeligheden, om nogle af dem, som ikke nåede frem til valgstederne, altså om vi ville være kravlet lidt længere op, hvis vi havde haft et bedre vejr i Nuuk. Men jeg synes, det er svært at sige. Og jeg synes i hvert fald, der ligger en opgave i, at man sørger for, at der bliver flere valgsteder næste gang, så flere kan komme ind og stemme. Vittu, aperissavakkit, taava illit sulerilissavit? Åh, jeg har en tre-fire jobtilbud på hånden, men jeg tror lige, jeg starter med at sove en tre-fire uger eller sådan noget, og se min familie, og så må det være det. Naleraq maanna tikeriarutsigu Hans Enoksen, qinersinerup inerneri, qanoq illit nalilerusuppigit Naleqqamut qinersinerit eqqarsaatigalugit? Tassa qujassutigerusuppara kinguariarpallaarnata inissaq taanna tigummeqqikkatsigu tassa ilaatigut qimaaginnartartutut nalilersorneqartaraluarluta. Aamma siullermik Mutsi angusaqarluarninni pilluarit, neriuppunga allannguineq annertooq inuiaqatigiinnut taanna malugineqarsinnaasoq aallartikkumaarit. Aammalu Vittukkut Chililu qutsavigerusuppakka inuiaqatigiinni suleqataalluarsimaneranut. Tassa uani Inatsisartuni ilaasortaatitaqarnissinni pingasuni sisamanngorpusi. Nukittunerulerpisi? Tassa soorunami nuannaarutigaarput aamma nuannaarutigilluinnarpara Tunuminngaanniit inuusuttumik piukkunnartumik ilaqaleratta, taamaalilluni nunarput siammasinnerusumik aamma isigalugu kiffartuussisinnaanngorluta aammalu avannaani ilaasortaatitaqarpugut taavalu aamma qeqqani Tunumilu taakkua tassa assut nuannerput, sulinerput suli sakkortunerulissaaq immikkoortortaqarfiit eqqarsaatigalugit. Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen. Demokraatit affaannanngorput, kinguariarujussuartut immaqa taanna taasariaqarparput. Qanoq misigivit massakkut illit siulittaasutut? Soorunami takorloorsimavarput qinersinermi kinguariassalluta. Qinersinermi kingullermi Niels Thomsen, Randi Vestergaard Evaldsenit ilaapput, maannakkut ilaanngillat. Akunneranilu aamma siulittaasut taarserarnikuupput. Naalakkersuisooqataanikuuvugut, tapertaanikuuvugut, taakku akisunikuupput Demokraatinut. Taamaammat takorloorsimavarput kinguariarnissaq. Kisianni una aamma uanga Mutsi aamma pilluaqqorusuppakkit, pilluaritsi Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit oqariartuutaat ersarippoq. Qilanaarpunga suleqatigiinnissatsinnut. Taava imaappa Demokraatit sanngiinnerulersutut issimapput? Demokraatit maannakkut tassa aallaqqaataani aallartinnissaa pilersaarparput. Ila qineqqusaartut qiviarutsigit nutaarparpassuupput. Qineqqusaartitaq uanga Tulluusimaarutigivakka isumaqarpunga qineqqusaartugut pitsaasumik qineqqusaarluartugut. Siunnerfigut ersarissimasut, sukataarsimasugut kisianni naammassimanngilaq aamma nikalluutiginagu nutaatut aallarteqqinnissarput taanna pilersaarutigaarput. Taava illit massakkut Partii Demokraatit eqqarsaatigalugit qanoq nikeriassavisi? Tassa maannakkut Demokraatit katersuutilaariarluta una qinersineq naammassineq ilaariarlugu ingerlariaqqissuugut kisianni pilersaarutigaarput nukittunerulluta uternissarput taanna qularutissaanngilaq. Taama illit siulittaasutut suna suliassarilerpiuk taamatut ilaasortat affaannanngorsimanerat uani qinersinermi takutitsisoq illit siulittaasutut qanoq suleriaqqissavit? Tassa inuiaqatigiinninngaanniit tatiginninneq piginikuusarput katassimasarput maannakkut uterteriaqqissuarput, immikkoortortaqarfigut nukittorsartariaqarpagut suliassanik ulikkaarpugut taanna qilanaarpugut aamma aallartinnissatsinnut. Aqqalu Jeremiassen, Atassutikkut Inatsisartuni issiavitsi marluk paariinnarpaat, qanoq massakkut misigivit illit? Aallaqqaammut qujaffigeqqaarusuppakka qinersisigut. Aamma una taasariaqarami nuannaaqaanga taamannak siulittaasuminnut tatiginnillutik katersuuffeqarsimammata qinersinermikkut Atassutikkormiut taavalu pernaammik ukiuni 60-ani qaffariaateqarnikuunata maannakkut qaffariaateqarpugut. Takussutissaavoq Atassut maannakkut tatiginartumik ingerlariuseqarluni suleriuseqaqqilersimasoq taamaalillunilu qaffariaammik annikikkaluamik taamaattorli qaffariaammik pissarsivoq. Ukiuni qassini nakkakattarnikuuvugut maannakkullu tatiginassusitta tunniutseqqikkiartulersimanerat inuiaqatigiinnut malunnarpoq. Múte, tassa isumaqatiginiarnerit siuttuuffigilerpatit, unnummut uanga oqarnittut kaffi kanni paarisussanngorpat, kikkut oqaloqatigeqqaarniarpigit imaluunniit oqaloqateqareerpit? Tassa siulleq suliassaaq tassaavoq siulersuisuunikka aqagu aggersarnikuuakka aamma Inatsisartuni ilaasortaatitartaagut pilluaqqullugit aallarniutaasumik oqaloqatigissavakka, taassuma tullerissavaa partiit angissaa aallaavigalugu tulleriiaarlugit oqaloqatiginissaat, tassa tamanut ammasumik aammalu oqaloqatigiinnerit aallarniutaasut taakkua tunngavissseqqaassavagut, qanoq aamma ingerlariaqqissinnaanerput, suleqatigiinnerlu qanoq ittoq aamma inerisarsinnaanerput oqaloqatigiinnikkut taanna tusaasagatsigu, alloriartoq tassa siullersaniissooq. Sulineq tassa ullumikkuminngaanniit aallartippoq. Qinigaaffik qaangiuppoq, qinigaaffillu nutaaq aggerpoq, aallartippoq, taannalu tunngavigalugu sulissuugut. Tassa qineqqusaarnermi nilliaatigivarsi kuannersuarni aatsitassarsiulernissamik pilersaarutit unitsinneqarluinnassasut. Taanna qanoq nikeriarfigissavisiuk, tusarniaanerit suli juunimut ingerlammata? Qanoq qisuariartoqassava? Tassa Inuit Ataqatigiit aalajangiusimavaat taamatut oqariartornikuunertik. Aamma isumaqarpunga qinersinerup uumap takutikkaa. Pingaartumillu sumiiffimmi taamatut pilersaarusiorfigineqartumi innuttaasut qanoq isumaqarnersut. Taanna politikkikkut uagut akisussaaffimmi massakkut qinigaaffimmi aggersumi tigussussaasugut tusaasariaqarparput. Nunarput ineriartoqqissappat avissaartuuffigut aallaavigiunnaarlugit ataatsimoorfigut aallaavigalugit nunarput inuilu ineriartortittariaqarpagut. Tassa qineqqusaarnermi nalunngereerpagut kikkut uranisiornissamut naaggaartuunersut. Taanna naalakkersuisunngortitsinissamut aallaaviussava? Oqaloqatigiinnerit takutigit periarfissat qanoq ittut akunnitsinni tunngavississinnaanерlugit, qinersisartut massakkut oqariartuuteqarput, qinersisartut oqariartuutaat aammalu partiit massakkut tunuliaqutaqarnikkut qanoq agguataarinerput aallaavigalugu qanoruna ililluta nunarput ukiuni aggersuni sisamani patajaatsumik torersumillu ingerlassinnaagipput innuttaasut oqartussaaqataanerat qitiutillugu. Siumullu apeqqumut tassunga, immissinnut akerlerittorujussuuvusi, oqallinnerit nunatsinni avissaartuunnerillu annertunerpaarpaajupput tassunga apeqqummut. Matut Siumumut ammatissavigit? Tassa oqareernittut partiit tamaasa aqagu inatsisartuutitaqalersut oqaloqatigissallugit aggersarneqarnissaat naatsorsuutigineqassooq partiit ukua siuttuininngaanniit. Taamaalilluta oqaloqatigiinnerit aallartinneqassapput, takussavarput qanoq ililluta taava oqaloqatigiinnernik nangitsisinnaanersugut. Isumaqarpunga pingaarnerpaaq unaasariaqartoq. Qinigaaffik qaangiuttoq ilinniarfigisariaqarparput, immitsinnut naalaarsinnaanerput, aporfigullu aallaavigiunnaarlugu ataatsimoorfitsinni ujartuinissarput taanna salliunneqartariaqalersoq, innuttaasullu aamma oqariartuutaat ulluinnarnilu atugassaq pitsanngorsarnissaa taanna qitiusariaqalersoq. Erik Jensen, Múte tusareerlugu, Inuit Ataqatigiit suleqatigisinnaavisigut? Soorunami oqaloqatiginneq qanoq ineriartorumaarnersut apeqqutaajumaarput, siornerlugit oqareersinnaanngilagut aappimik naamimilluunniit. Kisianni soorunami suleqatiginnikkuussuseq taanna anersaaq tusaalluarparput aammalu oqaloqatiginnerit ineriartortinneqarsinnaanersut qilanaaralutigu utaqqissavarput. Suut nerliutiginiarneqarnersut aamma apeqqutaalluinnartussaammata. Kisianni tassa uagut kikkunnulluunniit suleqatiginnissamut aamma ammalluta qineqqusaarsimavugut aammalu taanna attapparput qinersereernerup kingorna inuiaqatigiimmi pisariaqartippaat qinikkat suleqatiginnissaat avissaartuunnerit piunnaarlugit ikioqatigiilluta siunnerfinni assigiinngitsunik suleqatiginnissarput taanna salliutillutigu ingerlariaqqinnissarpugut ingerlakkusukkatsigu. Hans Enoksen, Naleraq uranimut naaggaarluinnartunik ilaavoq. Suleqatiginnissarsi qanittutut taaneqarsinnaava Inuit Ataqatigiillu? Tassa Inuit Ataqatigiillu 18-iminngaanniit massakkumut suleqatiginnerput ajunngilluinnaqqissaarpoq. Tumi ingerlanikuuvoq. Ataatsimiititaliani inissaqanngitsugut inissanik pingaarutilinnik peqataatinnikuugatsigu, taamaammat massakkumut suleqatiginnermik ajornartorsiummik naammattuinikuunngilagut, aamma suleqatiginnikkusuppugut allanut aamma, kisianni aamma qularineqassanngilaq, aggeqquneqarutta aamma aggernissarput qularinngilarlu pitsaasumik oqaloqatigiittaratta aamma oqaloqatiginnerit pitsaasumik ingerlasinnaasut. Demokraatinut uteqqeriarutta siulittaasutut uani qinersinermi partiiqatitit ilinninngaanniit qinerneqarnerupput, qineqqusaarngaarlutillu, qanoq illit taanna tiguiuk? Ajunngitsumik tiguara, qineqqusaaqqaarpunga oqarnittugut. Siulittaasuuvoq nutaaq, suli 30-liineqanngilanga, aatsaat politikkimi iluamik pulavunga. Taamaammat uanga naammassisimaarpara, aamma nuannaarutiga uani partiitut pissarsiagut inuttut uanga pissarsiakka tulliupput. Aqqalu, illimmi uani Inuit Ataqatigiinnut suleqatiginnissinnaassuseqarnersoq qanoq ammatigiva? Nalunaqanngitsutut uani 19-iminngaanniilli aamma Inuit Ataqatigiit teknikkikkut ataatsimiititaliatigut suleqatigivagut. Kisianni imaanngilaq pituttoreerluta pissasugut. Aamma partiitut mikisunnguugatta apeqqutaassooq anguniagassatigut qanoq kissaateqarneq malillugu naapingiaasoqarsinnaanersoq, taamaattumik oqaloqatigiinnerit peqqaartariaqarput erseqqissumik, oqareernianngilagut tamakkiisumik suleqateqarnissanut tunngasunik. Apeqqutaaginnarporlu oqaloqatigiinnerit qanoq isikkoqarumaarneri. Qineqqusaarnermi nikussaaqattaarputit oqarlutit pilliuteqarpallaarnianngilagut. Taanna isumaqatigiinniarnerni tunaartarissaviuk? Soorunalimi. Allatut ajornaqaaq. Partiitut taamannak ukiuni kingullerni 95-imiilli naalakkersuisooqataasalernitsinni annertuallaarujorujussuarnikuupput partiitut pilliutiginikuusagut, taakkuuppullu aamma milliartuaartuarsimanitsinni ilaatigut ersiutaasarnikuusut, tamakkua peqqissanngillat, taamannak Atassummi siulersuisullu aalajangiusimavugut, sulianut annertuunut taanna aalajangiissutilluta pinngitsoorata nammineq partiitut anguniakkagut salliunneqartariaqartut, taamaattumik oqareersinnaanngilagut suleqatigiinnissaq toqqaannartumik akuersissalluta imaluunniit akuersissanata. Erik Jensen, Kim Kielsenimlu qinersisisi nikingapput. Tassa imaappoq Kim Kielsenimut ajorsarputit uani Inatsisartunut qinersinermi. Taava illit siulittaasutut qanoq qisuariassavit, taamatut qinersinerit takutimmassuk, Kim Kielsenimiit qinersisinnerunerit? Tassa tamatta oqartussaaqataanerat ataqqivarput. Aammalu qinersisartut oqariartuutaat tassa taannaavoq. Kisianni allannguinissamik pilersaaruteqartoqanngilaq, ataatsimeersuaqqammerpugut, ataatsimeersuarnerullu aalajangigaa aatsaat ataatsimeersuarnissap tullermut aatsaat allanngortinneqarsinnaavoq. Taamaattumik tamatta oqartussaaqataanerat ataqqivarput aammalu qinigaalluarsimaneranik aamma pilluaqqujumavara ingerlalluarsimaneranik qutsallugu, ila partiitsinnut aamma ajunngitsumik angusaqartitseqataammat. Taamaattumik taanna uanga ajornartorsiutitut isiginagu, kisiannili ilutsinni aaqqitassatsinnit aamma oqaloqatigiinnissarput taanna qularutiginngilara. Toqqaannartumik aperilaassavakkit. Qinersisinik 700 nikingavusi Kimmilu. Siulittaasutut tunuassavit? Naatsorsuutiginngilara tunuassallunga. Ataatsimeersuarnissap tungaanut siulittaasuussaagut. Inuit Ataqatigiit mittarfissuarnut tunngatillugu, Qaqortumi aningaasaliinerussavisi taava? Imaluunniit mittarfinnut sanaartorneq eqqarsaatigalugu. Qaqortumi mittarfissap massakkut qanoruna, neqeroortitsineq tassunga ingerlanneqarpoq. Taamaammat inernissaa takussavarput. qanoq aningaasaliinerusariaqartoqassava imaluunniit neqeroortitsineq nutaaq aningaasaliissutaasimasunut aalajangiunneqareersimasumullu tassunga naamagunnersoq. Taamaammat oqaloqatigiissutissanik ulikkaarpugut, unammilligassanik annertuunik peqarpoq. Pisussaafik annertoorujorujussuaq qinersisartuninngaanniit Inuit Ataqatigiinni, kisianni aamma partiinut tamanut massakkut anigaatitaqartunut tunniunneqarpoq. Unammilligassat aggersut piffissami nutaami aggersumi aammalu nunarsuarmi nunatta issittullu soqutigineqaraluttuinnarnerata nalaani ikaarsaalerpugut. Taamaammat akisussaafik annertoorujussuaq tamatsinniippoq. Innuttaasut pisussaaffilerpaatigut annertuumik. Aammalu oqariartuutaat tusaasariaqartoq tassaavoq ataatsimoorneq inuiaat kalaallit nukimmik annerpaamik pilersitsivigisartagaat sunulluunniit unammilligassanik akiuussinnaanerminnut tunngavigilertagaat taanna aallaaviginerulertariaqaripput. Tassa maanna nalunaaqutaq tallimanngoriartorluni taanna quligiluanngorpoq. Aasianninngaanniit kommunimut qinersinermut suli kisitsisinut pinngilagut. Kisianni kommunimut qinersineq eqqarsaatigalugu Kommune Kujallermi Kommuneqarfik Sermersuumilu borgmestereqarneq Inuit Ataqatigiinni tiguarsi, tassunga taakkununnga inernerusunut qanoq oqaasissaqarpit? Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit qujarusuppugut Kommune Kujallermi qinersisartut periarfissimmatigut nutaamik innuttaasullu oqartussaaqataanerat tamanut utertillugu aamma oqitsumik, oqinnerusumik, eqaannerusumik, ineriartorfiusumillu Kommune Kujallermi siuttuunissatsinnut ilusilersuisinnaatilermatigut aammalu Kommuneqarfik Sermersuumi ilaatigut annertuumik aamma unammillerneqarniarluta inissimaffigisimasatsinni ilaatigullu aamma siuttoqarnikkut qinigaaffiup ingerlaneranni nikisitsiviusimasumi. Borgmesteriutitarput qinigaalluarmat aammalu Inuit Ataqatigiit tamakkiisumik isigalugu siuariarmata. Taamaammat neriulluarfigaara aammalu pisussaaffik annertooq soorunami piareersimaffigivarput soorlu aamma naalakkersuinik ukiuni aggersuni sisamani periarfissinneqarnerput qinersisartuninngaanniit taanna piareersimaffigalugu tiguipput. Kommune Kujalliup aquutaa tigunera partiimi qanoq isumaqarpa? Tassa partiimi annertoorujussuarmik isumaqarpoq. Maanna borgmesteriutitaqarsimavugut marlunnik, Inuit Ataqatigiit toqqaannartumik oqaatigissavara siunertarisimavarput pingasunik borgmesteriutitaqalernissarput qinigaaffimmi uani qineqqusaarnermi. Taanna massakkut angugaluttuarparput Kommune Qeqertalimmi soorunami taakkua inernerusut taakku apeqqutaajumaarput. Kisianni tassa siunertarisatsinni taamatut periarfissamik tunineqarnerput ilaatigullu aamma Kujataani apeqqutit annertoorujussuupput Kuannersuarnut tunngasup aammalu nutaamik allannguiffiusumik aqutsinerup ingerlattariaqalernerani oqariartorfiusumik massakkut periarfissinneqarpugut innuttaasullu taanna periarfissiinerat Inuit Ataqatigiit piareersimalluta allannguineq innuttaasunut oqartussaaqataanermut qanilaarnerusumik pilersitsineq tunngavississaaq. Malitsigisaanik Kommune Kujallermi aqutsineq Siumuminngaanniit Inuit Ataqatigiinnut tunniuttariaqartarnera qinersisut oqariartornerat aallaavigalugu Siumumi qanoq tamanna tigugisiuk? Tassa tusagassat tigusariaqarparput. Tamatta oqartussaaqataanerat illersugassaavoq aammalu eriageqqissaagassaavoq. Taamaattumik innuttaasut oqariartuutaat uagut tusagassat tiguarput tassa qinersineq taama inerneqarpoq. Aammalu uggornarpoq soorunami annaasussanngoratigu borgmesteriutitaqarneq Kommune Kujallermi ukiorpassuarni aquut paarisimasarput annaagatsigu ajuusaarnaqaaq kisianni tassa sukataarput angusarissaarniarlutik Siumukkormiut sapinngisanngorartik naapertorlugu tamaat ajunngitsumik angusaqartitsiniaallutik ilungersorsimanerat qutsavissaqarfigaarput kisianni tassa piviusuuvoq ajorsarfigivagut Inuit Ataqatigiit Kommune Kujallermi taannalu tassa qinersisartut aalajangernerat ataqqeqqissaarparput. Aamma Kommuneqarfik Sermersuumi malunnartorujussuarmik borgmesteri Siumuminngaanniit unammillerneqarpoq. Kisianni taanna aamma iluatsinneqarani. Qanoq tigugisiuk Siumup tungaaninngaanniit? Tassa suliassaqarpugut suli aamma maani Kommuneqarfik Sermersuumi. Taannalu aamma nalersuineq ingerlattariaqarparput, qanoq ililluta taanna allannguissagutta iliuusilersuisariaqartugut. Taamaattumik nuna tamakkerlugu kommuni assigiinngitsuni qanoq pitsanngorsaaqqissinnaanernut aammalu nuna tamakkerlugu Inatsisartoqarnikkut assigiinngitsutigullu qanoq partiitsinni iluarsartuussisinnaanerput aamma nalersuutigissagipput qularutigineqassanngilaq. Tassa siulersuisuunerit naapittussaassaagut aamma oqaloqatigiinnerit assigiinngitsut pisussaammata. Taavalu aamma Inatsisartunngorlutik qinikkat aamma naapinneqartussaapput, taamaalilluta oqaloqatigiinnerit annertuut ulluni tulliuttuni ingerlatissavagut pitsanngorsaanissallu aamma tulliissuussanersut aamma eqqartorumaarlutigu. Múte Bourup Egede, tassa maanna nunatsinni Naalakkersuisut siulittaasoqarnermi, Naalakkersuisut siulittaasunngussaguit inuusunnerpaassagunannguatsiarputit, qanoq piareersimatigivit Kalaallit Nunaata aquutaat tigunissaanut? Piareersimavunga, aamma qilanaarpunga piffissamut aggersumut. Nunatta Nunarsuarmioqataalluni kisiannili innuttani piginnaasani nunap inuisa piginnaasai aallaavigalugit nunarsuarmioqatitsinnut appakaanissatsinnut nunarput siuttuuffigissallugu. Inuusuttuunera aap immaqa ilaannut unammillernartutut isigineqarsinnaavoq, uanga nukittut isigivara. Aamma Inuit Ataqatigiinni siulittaasunngornissannut aalajangerama uunga aamma killissinnaanera ilanngullugu aalajangiuppara. Inuuninnit aammalu anguniakkatut nunallu aamma siuttuuffiginissaanut, innuttaasut siuttuuffiginissaanut piareersimanera taamaalillunga taamanili alloriarfigereerpara. Taamaammat piareersimalluinnarpunga innuttaasut tamassi peqatigalusi nunatta ataatsimoortup nukimmik annertuumik peqarluni nunarsuarmioqatitsinnut aamma appakaasinnaasup pilersinnissaanut. Nunatta aqutsisorisartagaaninngaanniit suna allaanerussutigissaviulli? Uanga ilisarnaatigivara oqaloqatigiinneq aallaavigalugu, paaseqatigiinneq aallaavigalugu ingerlatsinissaq pingaartitarigakku. Pingaartitarigakku peqataatitsineq innuttaasunniippat aammalu politikkikkut isummat assigiinngikkaluarpata naaperiarfissaanut pilersitsinissap qitiutinnissaa. Taannalu takuneqassooq aamma naalakkersuinikkut isumaqatiginninniarnerit soorunami pereerpata siuttuuneq Inuit Ataqatigiit aallartippassuk. Erik Jensen, Avannaata Kommuniani borgmestereqarneq eqqarsaatigissagutsigu isumaqatiginninniarnerit inisseriarpata nikittussannguatsiarpoq. Tamanna qanoq sunniuteqaratarsinnaava, taamatut nikittoqarneq? Tassa Avannaata Kommuniani qularnaatsumik Siumut amerlanerussuteqarnera taanna qujamasuutigissavarput aammalu qinersisartut tulliaqutsilluarnerat qujanarujorujussuaq taamatut aalajangernissinnut. Soorunami qinersisartut aamma kina siuttoriniarnerlugu tassani aamma aalajangernerat aamma ataqqeqqissaagassaavoq. Tamakkua assigiinngitsut nalersuutit Avannaata Kommuniani oqaloqatigiissagagaat qularutiginngilarput, akuleruffigissanngilakka qanoq aaqqinniarneraat, kisianni qularutiginngilara iluminni aaqqissuussinerit qanorlu isumaqatiginninniarnerit ingerlatissagaat ataqqeqqissaarpagullu kiffaanngissuseqarlutik iluminni pitsaasumik aaqqiissuteqarfigisinnaassagaat. Múte Bourup Egede, isumaqatiginninniarnerit immaqa unammillertigisarpaat tusagassiortut aammalu inuiaqatigiit paaserusuttarpaat qaqugu isumaqatiginninniarnerit inissinneqassanersut. Qanoq naatsorsuuteqassaagut inuiaqatigiittut uagut ullut tulliuttuni, qanoq neriorsuisinnaava inuiaqatigiinnut ukua isumaqatiginninniarnerit qaqugu tusagaqarfigissavagut, qanorlu ammatiginiarpisi isumaqatiginninniarnerit tusagassiortut eqqarsaatigalugit? Tassa soorunami malinnaatitsineq taanna piumaarpoq. Kisianni tassa aallartiffissarput siulleq aqagu kaffisoqatigiinnerit, oqaloqatigiinnerit aallarniutaasut siulliit, tassanngaanniit oqaloqatigiinnerit qanoq ittut aammalu suleqatigeeriaatsit qanoq ittut, assigiinngitsutigut periarfissat ujartornerisigut piffissalersuineq aamma takujuminarsinerussooq. Ilaatigut suleqatigiinnissat partiit qanoq amerlatiginiarpat, partiit qanoq siammasitsigisumik suleqatigiinniarpat, taanna tunngavigalugu aamma ilaatigut piffissalersuineq oqaloqatigiinnerillu ingerlasussaammata. Tassa malinnaatitsineq naatsorsuutigineqassooq, kisianni soorunami aamma oqaloqatigiinnerit isumaqatiginninniarnerminngaanniit naqinnerit tamaviisa ingerlaannaq anillatsinneqarnavianngillat, killiffiusunilli ilisimatitsisarnerit malinnaatitsinerillu naatsorsuutigineqarumaarput. Suleqatigiissitsinit Tilly Martinussen, Nunatta Qitornaaniit Vittus Qujaukitsoq, Inuit Ataqatigiinniit Múte Bourup Egede, Siumuminngaanniit Erik Jensen, Naleqqaminngaanniit Hans Enoksen, Atassummiit Aqqalu Clausen Jeremiassen, Demokraatiniillu Jens Frederik Nielsen. Sinilluarniarisi, qujanarlu maannga piffissaqarfigisinnaagatsigut. Aamma taamaalilluta maanna unnuk manna akunnerit sisamat missaanni toqqaannartumik aallakaatitsinerput pikkunaammasilerparput. Qulingiluangajaat. Ja. Ullaannguleramimi. Tassa qularnanngitsumik ulluni tulliuttuni pissanganartumik pisoqassooq, isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqartussaassapput. Tassa Aasiaat suli amigaatigigaluarparput, kisianni tassa unnuk naanialissuarput, nuannersumik unnuk pisoqarfiuvoq. Sinerissaminngaanniit aamma tusagaqartarluta, partiit kateriffinninngaanniit aamma nuannersunik takusaqaqattaarpugut. Ja. Qujanarujorujussuaq akunnerni taakkunani sinilluarniarisilu.